Jirpo lapen jirpi atum, aphrangsi neli nangtum aphan kardom chepajir-iklo. Pini neli kaningje damji lake isi akenangsot mate ove kimi atum aphan. Neli sita ove kimi lang, sita ove kimi atum aphan. Lasi nanglitum aphan isi tomo mate lamjir lason pensi nanglitum aphan than pachini-ikpo. Thekthedet sitame apor isi ahut inut risomar lapen okorjang, alanglitum arta pinso abang krepho, arloso abang krephli. Lasonsi dolang. Alanglitum che-enlo chedolo. Si alanglitum ningkan isi an chobo cherap longlo. Labangso ningkan isi an chobo cherap long angbong ta alanglitum kaike ta kachebohong lok, kachingchek lok. Lasi latum chekakdak asonson ta dolo. Latum chekakdak asonson ta dolo. Lapen aphi ahem aret atum pachetong thupo, ako dothu rapetpo. Lasonsi dambom vangbom pen, dambom dambom apor ningkan isi an lelo. Lason ahut puthot arni ta arloso abang ahem chekatjui pen nangke puthot pinso ahem chedamji aphan haihedetlo, ingtungtedetlo. Lasi pupu api apo atum lapen thek muchot chini muchot atum chepangrumdunsi labangso arisomar mate nimsopi atum aphan ako puthot pachetong thulo. Lason ahut inut abang pinso lapen arloso aphan ta arjulo. Nangtum nangning kechehang binong pen le chingki kalima, ma kache-en kalima pulo. Ning chehang chedok binong pensi che-en chedolo. Tangte nangtum la-an kechebohong pulo. Kopi apotlo pu arjulo. Halatum abang chethakdunlo inut ta, ne laso arloso la-an nangning aning angthin henone ma pusi kematha, halaso ahut nephan nangchinghon-o. Amat ne ta endetlo. Arloso ta chethakdunlo. Nephan ta nangchingki ko ke nangchinghonpik ke. Nephan kaike ta mesen mesen lapen nangchinghonpik asonsi nephan nangchepaklang. Amatsi ne ta dokoklo. Tangte nangtum ningkan ko-anlo chingki pulo. Latum chethakdunlo. Netum chiklo jonvet. Tangte nangtum chiklo jonvet kechingki pen nangtum keme keheno alam chelongji pu nangtum chematha ma? Chemathathe. Tangte nangtum koson pensi nangtum la-an keche-en chedo papara pra lo. Nangtum che-en chedoji pulo tangte arloso aning angthin koson ma, pinso aning angthin koson ma, pherai nanglang. Seta labangso kepheraiji kosonlo nangtum chini ma? Latum banghini ta chethakdun, netum chini. Nangtum arni lapen chiklo do-isi ke nangtum tovar kedam kevang sitame joike, kalima kalang, ahok kalang. Tangte labangso chiklo lapen arni kedo ahut kedam kevang joikelo. Tangte chiklo lapen arni avedetlo pulo tangte ingtingkukpo. Labangso kangtingkuk along kedamji aphan nanglitum nangli ri pherai pherai tong damji ma, mate nangli ning mathading je laso tovar ke mesen lapen dam-me pu nangli ning agyan pensi nanglitum dampo. Lasi latum chethakdunlo. Tovar pulo tangte pherai athai ave. Tangte lake ining agyan pensi dam-ik nangpo pu chethakdun. Tangte monit atum ove kimi mate riso ejang atum kipupu, mir ke vais tame aro pachinglokri. Mate monit aphanta aning pherai pame pen le nanglitum aning angthin langtu. Tangte lasi hala kangtingkuk along ilitum kedamji koson ma, ining arlo gyan pensi dam nangpo. Lason thakthak si ilitum amonit aphan aning angthin kepheraiji ke eri pen kali. Lasi ining arlo agyan pensi halaso arloso, halaso pinso aphan aning angthin mesen ma heno ma, koson a-ot adur ma, halaso a-ot adur kechiniji aphan ilitum ining arlo agyan pensi alanglitum aphan pherai dam nangji. Naikom seta nanglitum ningkan isi bak nanglitum chingki nangji apotlo. Ning chedok ning chehang alam chepachoi pakat nangji apotlo. Nanglitum aning agyan pen kosonsi labangso pinso mate arloso aphan kosonsi aning mesen ma heno ma, laso along aning mesen ma heno ma, labangso aning ke-enji aphan nanglitum aning gyan, aning arlo agyan pen nanglitum labangso pinso arloso aphan en-etsi ahoklo chokpo pu ansi che-en chedo nangji apotlo. Seta non ke nanglitum chiklo jon ber chingki pen nanglitum aning arlo agyan ta chenep thekthe ako pen, pate nanglitum a-arta kekom pen ajoine nanglitum pini lason phonanglo. Seta nanglitum athari non ningkan pho pho bak aphi lo pulo tangte nanglitum isi akimi tovar vangji, lapen nanglitum labangso choboche kangtung along nanglitum boche mesenji, ingtung mesenji pusi alangli pudunlo. Lasi donmarli, neli keningje dam thek-o-edetlo. Setame monit aphan aning angthin ke-enji ke ba kepheraiji ke ining arlo agyan pen, ilitum akethek kere pensi alanglitum akethek kere aphan ritarlip dam nangji. Ining arlo agyan pensi alanglitum aning arlo agyan ilitum nep-i dam nangji. Lasi isi asar alamthe do, phirui akeng ke phirui amatsi theklongji pu. Phirui akeng ke nangli ta theklongle, neli ta theklongle. Lasi kere set amonit atum ke hala kere set amonit aphan chongthu unji. Seta kilu amonit ke hala kere set aphan chongthu un-e. Lasi ning chibitha, kere set abangsi hala kere set aphan chongthu unji pusi. Lasi nangli ning arlo agyan reset pulo tangte halabangso aning arlo agyan setame reset ma luvok ma, halabangso aning arlo alam ta nangli chini unji. Lasi pini neli nanglitum aphan chokchedet leledet setame nanglitum along lamjir isi mate tomo isi nanglitum aphan chethan dun-iklo. Kardom.